guys, uban ni mi karon, malaag mi karon og isla dito sa Sapad kay lagi brown out man diri sa Kapatagan karon. Hapon pa mi mang duty, so uban ni mi ninyo alas 12 na gid mi kapin ani nang lakaw. Onya kay kuwang maghangin namong motor, wa gyud abri nga vulcanizing shop o napugos sa mga driver og palit og kanang bomba Kini lagi perting inita nya gusto ta motugsaw og bugnaw karong adlaw, awad to tag isla. Onya syempre magbaon pud ta kay di pud pwede nga mapasmo ta nya kung mabuang ni mga lawasa, impas gyud mo. O grabe gyud kay kahagtik ang init. Nga kini pong mga laagan wa gyud nay santuhon bisan pag-init latawa gyud ni ang panahon karong adlaw pero di kay gwapaha ug makaingon gyud ka ba nga ang sapad ug gwapa kay sapad di makaingon ta nga bugnaw na gyud pud ang hangin bisag sagtik kay diring init abi ni mo na ka sa laing dapit kay perting gwapaha sa tong view na ara ka diri lang sa Sapad, Lanao del Norte natay laaganan diri nga kung gitawag nila nga isla. Unya pertig yung bugnawa. First time na ko diring dapita og nakaingon ko ba nga, ba pa madining Sapad lang tawag na ang view Naa dira makita nimo ang bukid sa nunungan sa do makaingon gyud ka nga bugnaw na kay ang dampi sa hangin while ga drive ka sa motor, makaingon gyud ka doon na gyud ta sa bukid no. Daghan pag gyud ay ang wala kahibalo nga naay laaganan diri og kaliguan diri sa isla diri sa Sapad, Lanao del Norte. Ug makaingon gyud ka nga, anong nga to mamanitaglag yung dapit nga naa man day duol diri sa tuwa. Ug kabalo ba ka pila ra entrance 10 pesos. Lang tawag na ang view. Sa view pa lang sa dalan nga paingon ka sa isla makaingon nga gyud ka nga uy manday ko dapit na bitaw naara kag Sapad 18 na day ko katuig diri sa Kapatagan, Lanao del Norte pero karon bagyo ka laag diring dapita nagdala og labhanan si kuya daghan kayo karon ng laag karong adlaw kay lagi wa man koy kuryente unya kay ay hata mo tosnaw mukhaon sa tagamay kay wa magid mi paniud tunog makaingon ta ba nga kasi mabuang ta ba nya bugnaw ra ba ni among kaliguan na impas latawag ni mga bukto ni mga bayhana og di ni kakaon isa ka kanana na impas mabuang ni magukod magyud ni bitaw ba nakaingon ko ba nga kung manlaag ta dili kinahanglan nga daghan gyud tagbaon ang importante di lang gud ta mapasmo unya di gyud kinahanglan nga daghan gyud kwarta kay naabot man gyud diring dapita bisan wa mi mga kwarta ay naay kwarta pero gamay ra bitaw ba kung dihan kay ni mga nabuhi unya wa na gyud mi time nga bisag paglaag-laag na lang no mo ginhawa gamay ba so morning time karon kay wa may kuryente ang higayon na kaayo kuwang guni sa plano pero nahitabo man gyud plano gini sa Ginoo bitaw ba pag tusnaw na ako gawas nga gwapa ta perti man pwedeng bugnawa silang tubig ug perti man pud ang limpyuha og nakaingon ta ba nga ay lami gid tusnaw-tusnawan unya di ka mabalaka kung di ka kabalo mo lang oy kay perti man sang mabawa nindot kay dalon diri imong mga anak kauban imong pamilya magbanding-banding magsugba-sugba bisag di gud kay daghan kag balon ang importante ang memories nga imuhang mabilin pero di pwede nga di ta mo aura karong adlaw mo aura ta ring dapita o pak o diba murag mga artista bitaw gisulit ra gyud kay namo ang moment ay habi naligo mag picture sa tandaan no unya makaingon ka ba nga nindot yung gayang isla bisag wala pa siya na develop kay mapreserba kung unsa man ang naa sa isla. Ang uban diraan nagdala og mga labunon o nang labas sila. Perting daghan ng tao gid karon na enjoy jud ang mga bata nga among nakita na ninyo no nga perting yung tinawa sa tubig. Unya gawas sa tinawa ang tubig perting pud namong gwapaha oy. Bitaw nauwaw ko kadjot kay lagi wa ko dalang sinina unya kana ram bara-bara. Nya mararaman pud na siya tube. Nya naligo na lang ko wala na ginako pansina ng mga tao diha. Ang importante mabugnawan mi kay perting layua pa gyud namo gikan no. Diri pa mi sa sentro sa Kapatagan unya perting ang inita nya di ka matusnaw darang dapita Perti na ko mustra-mustra kay nay bata dirang dapita nga moy gipahawid nako sa kamera nagamit biya pud ning bataa. Shout out ani mo langga. Salamat kay sa pagkuha sa mga video no. First time na ko diring dapita og syempre magbalik-balik gyud ta. Dili na day nato kinahanglan pa nga moadto pa ta og Siargao kung aha pa na dapita nga pwede natong maliguan. Kini laging di taanad og biyahe dire lang ta sa isla. Bitaw no nindot kay dalon natong pamilya dire bisan ra magsuba-suba ra gud tagod malingaw na ta kauban ang atong pamilya. Unya ang ato ang kainit ako yung matambalan kay pertig yung bugnawa sa tubig. Di ta mabalaka sa mga bata kay nganuman mabaw ra kayo. Ang imuha na lang bantaya di gid mapantog sa mga bato kay daghang mga bato mga langga no. Unya nindot kayo ang ato ang dapit kay lagi safe man pod ang uban miingon kay Maranao area pero di gid mo angay mabalaka kay ang Sapad karong panahona makaingon gyud ta nga peaceful na. Unya pwede na gyud kay imong laag daring dapita no. So wa pa ka laag daring dapita laag na mo. Mao na nang uli na mi kay lagi hapon na yung duty pa ta kaning nawong tagkwarta di pwede nga wa tay income karong adlaw. Unya pag adto na mo sa sentro sa Sapad nay namaligya og pinipig diha og ilahang dudol nga gipasigarbo sa tong mga Maranao nga mga kaigsuonan o syempre ni palit pud ta kay nganuman kaisa pa ko nakakaon ani karon perti mading lamia unya durian pag the flavor no. Syempre dili pwede nga di na to tilawan ilang dudol nga among pinalit ditong dapita unya perti lamia kay nganuman durian flavor man day ni siya. Unya naanami sa spaan yung video ha. Unya perti nakaingon jud ko ba nga lami gyud ning dudol no. Shout out sa tong mga Maranao nga mga kaigsuonan din ha. Lami gyud inyong dudol nga gipasigarbo. So wala pa kalaag og isla panlaag na mo kay di gid mo magmahay kung maabot mo ditong dapita. Maora to. Bye bye.